Jania pana kin phat ka thum thum jing ahi. Tunia in pi khal khal u ahi. Mipi ho, kei hi thusei thei jong kei pon. Nani het thim diu ahi. Thusei kiti lung hi ka bah jap dan ahi. Pathen in keiva i tungdoh thei a i koi a. Ama Pathen ka thangvah e kati ahi. Hiche kipa thusei jong hi ka bol thei be lou, ham jong hi ka bol thei be lou. Ajania pana chu phat ka thum thum jing le phat ka tan lou. Jan hi kikhen a chu founder pa le ipi tam mo. Founder pa le khat. Thanglal na. Thanglal koma phat pi hon de, ni pi hon lou le. Leitu la khut le keng kicho gal de kati le. Anui a inui sang hon na. Thanglal in. Pa Thanglal in. Pa Thanglal in. Phat ka pi thei ni. Ai, mi tam be sen ka chang te hi pa. Tunia hi ka chan tei tei le, tunia ka chan lou le. Adang a chu, adang a ka hung lou le ta, tunia hi ka chi le, in lang a ka chi pai le ta, ka kiti e. Ta hi, in lang a chi pai ngai ko um, ko um mai te ma he, Pa Thanglal in. Phat. Na chan diu ahi le Pathen lang pe le. Founder pa koma sei ne ta. Pathen lang chu ka ngai jou lou le kati pi. Ahi le tun jing tho to.